Хӑш ял-хулара мӗнле урама юсамалла, кану вырӑнӗнче мӗн пулмалла, ҫакна малашне унта пурӑнакансем палӑртӗҫ. Вӑрнарсемпе Ҫӗмӗрлесем ҫӗнӗ лапамсене халӑх семинарӗ ирттерсе сӳтсе яврӗҫ. Хула хутлӑхне хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа иртнӗ ҫулсенче Ҫӗмӗрлере тӗп парка юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул Речнов лапамне хӑтлӑлатма палӑртнӑ. Октябрь урамӗпе Скаржевский скверне те ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫак ӗҫе 2022 ҫултан пуҫӑнасшӑн. Хулара пурӑнакансем унта мӗн курасшӑн? Семинара хутшӑнакансен шӑпах ҫакна палӑртмалла пулчӗ те. Кунта архитекторсем те, дизайнерсем те мар. Ҫамрӑксен палатин хастарӗсем, депутатсем тата Ҫӗмӗрле пуласлӑхӗ пирки пӑшӑрханакансем. Пирӗн проект ытла хакла кайса ларсан ӑна пурнӑҫлама ӑҫтан укҫа тупмалла? Ҫакӑн пек ыйтусем пулчӗҫ пулин те семинара хутшӑнакансемшӗн нимле чару та ҫук. Ку е вӑл вырӑнта ҫул тума юрать-и, асфальт вырӑнлӑ-и, брусчатка-и, ҫак ыйтусене малашне проект тӑвакансем татса парӗҫ. Халӗ тӗп тӗллев – ҫынсене мӗн кирлине пӗлесси тата интереслӗ шухӑшсем тупасси. Вӑрнарсем вара ҫакӑн йышши семинартах ҫӗнӗ лапам аталанӑвне палӑртрӗҫ. Апнер шывӗ хӗрринче халӗ уй-хир. Малашне вара унта ҫуртсем, ача сачӗсемпе шкулсем, кану вырӑнӗсем пулӗҫ. Ҫак семинарти шухӑшсене тӗпе хурса кану вырӑнӗсен реконструкцийӗн темиҫе проектне тӑвӗҫ. Хӑшне пурнӑҫа кӗртессине те халӑх палӑртӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ятарлӑ сайтра сасӑлав пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хӑй пурӑнакан ялта е хулара хӑш объекта юсассине палӑртӗ. Унсӑр пуҫне кашни лапамӑн темиҫе проектне тӑратӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫынсем хӑш вырӑна хӑтлӑлатассине ҫеҫ мар, унта мӗн пулассине те суйлӗҫ.